Hola adictos y adictas a las motos, bienvenidos a un nuevo video de Eco Riders Times, tu sección de noticias moteras. Yo soy John y hoy vamos a presentar una probadita del poder que posee la Kawasaki ZX25R. Es una bebé de 249 centímetros cúbicos, con 4 cilindros, doble árbol de levas y 16 válvulas, capaz de generar un estimado de 60 caballos de fuerza a 18.000 revoluciones por minuto. Pero no estoy aquí para hablarles de las características de esta princesa, estoy aquí para mostrarles una probadita de lo que ofrece esta motocicleta. Así que escuchemos cómo ruge su motor y una pequeña muestra de su velocidad. La verdad es que nunca he hablado de ella en el canal, pero la Kawasaki ZX25R es una moto que ya se fabricaba desde hace 30 años en Japón. No solo por Kawasaki, Honda y Yamaha también participaron de esta locura. Volviendo a la Kawasaki, se estima que esta bebé puede alcanzar una velocidad máxima de hasta 200 km por hora. Ahora, si quieren que le dedique un video completo explicando a fondo los detalles de esta nena, coméntenlo. Sin más que agregar, aquí les dejo otros videos para que se entretengan adictos y adictas a las motos. Y recuerden manejar siempre con precaución. Chao, chao.